Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no yuav rov qab tawm los tham, los hais txog kaum plaub kev ntuj kev kub ntxhov uas niaj nyob saum huab saum cua no na. Hnub no kuv yuav los tham txog tus yawm txiv Paj Zeb Thoj uas nyob rau sab zos Av Liab thaj Kaum Hais sab tid dawb. Yawm txiv Paj Zeb uas yog Ci txiv na yom, Ci thiab Ntxhoo yawm txiv na. Tab sis nim no ces tsis muab ua Ntxhoo yawm txiv lawm los vim rau qhov Ci thiab Ntxhoo nkawd twb sib nrauj los ntev lawm. Ci twb mus muaj ib lub neej tshiab nrog Meej Xyooj nyob rau sab Nyab Laj teb lawm ces yuav tsis hais li no. Tab sis Ci mus los Ci pib tseem nrhiav plaub nrhiav ntug, nrhiav xaiv nrhiav lus los rau yawm txiv Paj Zeb mob hlwb tag zog thiab. Yog li ntawd thiaj tseem tuav txog lub npe no Ci tag zog thiab. Es zaj lus no kuv Yawm Koob Los Pliaj thov muab tham raws kev xav ib sob rau yawm txiv Paj Zeb Thoj na. Vim thov caw caw tsoom kwv tsoom tij, tsoom pog tsoom yawg, kwv tij muam npawg sawv daws nej los nrog kuv mloog kuv zaj lus no thiab seb kuv puas yuav tham tau ib qho rau nej yuav thiab. Ua ntej tshaj plaws kuv yuav tham zaj lus no, thov caw caw tag nrho peb ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws nej ho pab los nias subscribe nrog rau lub tswb ntawm ko, pab rau kuv lub dag lub zog kom kuv muaj lub siab muaj lub dag lub zog los tham rau peb mloog txuas mus ntxiv thiab mog. Tsis thov dab tsi, tsuas thov tib qho nej nias rau kuv xwb ces yeej yog nej pab kuv kawg nkaus li lawm. Es muaj caij muaj nyoog, muaj sij hawm peb sib ntsib mam li liab nej fawm, mam li yuj nej kas fes ib pluag sib tham ua kwv tij kwv luag no mog. Yog li ntawd ntxiv no mus kuv yuav tham txog tus yawm txiv Paj Zeb uas tawv ncauj tshaj plaws, cas thawj tshaj plaws tsis nyoos nyos hau rau leej twg li thiab ntag. Yawm txiv Paj Zeb, kuv thov koj zam txim no ntau rau kuv thiab, tau kuv muab koj cov los tham, muab koj cov los hais rau saum huab saum cua no rau sawv daws mloog nyob rau kuv tshooj no thiab los. Vim yeej tsis yeej vim los yeej vim yeej yog hais tias lub sij hawm no, lub tsam thawj no, kuv saib mas koj yeej yog ib tug neeg uas tsis paub tab los yog tsis paub npaum ntsis li lawm thiab ntag. Koj zoo yam li tus npua teb uas nyob rau qhov twg lawm. Kuv saib ces koj zoo yam tus npua teb uas dev raws khiav mus nyob rau qhov twg lawm ces tij loog pob tw tuaj tod ces leej twg tsem, tus aub twg tsem tuaj ces tib kaug rau, tus aub twg tib plhaws tuaj ces tib kaug rau lawm xwb. Koj yeej tsis paub hais tias qhov twg yuav yog, qhov twg yuav ncaj los yog qhov twg yuav siv tau rau koj tus kheej es yuav hais kom teb chaws saib tau koj li lawm thiab ntag. Peb cov tub YouTube sawv daws peb nyuam qhuav muab Ntsuab Xwm Npis Muas cem cem tag, ces nyob rau sab kev plaub kev ntug kev plaub ntug niam txiv ces sawv daws ho los tij muab koj qhuab ntuas na. Es koj txhob xav li cas, kuv hais tau lo twg zoo los koj kuj khawb, hais tau lo twg tsis haum koj los koj kuj teb kuv tau thiab na. Sib pauv tswv yim mus li lawm ntag. Es hnub no kuv pom tau hais tias yawm txiv Paj Zeb, koj yuav tsim nyog koj yuav los mloog sawv daws lus tau lawm thiab os, los koj yuav cas thawj li no mus li. Kuv pom cov tub YouTube lawv los cheem koj, lawv los hais kom koj cia li los hais qhov ncaj phua qhov yog, kom sawv daws thiaj li tsis hais koj no los koj yeej tsis hais li thiab ntag. Tau khawv li ntag. Sawv daws yeej paub tias yus hais tsis yog, yus coj tsis yog lawm ces kuj tsum tau lawm thiab los pob. Los koj yuav ua kom koj dhau plaws lub ntiaj teb Hmoob no na. Kuv saib koj mas ntxim li koj yuav ua kom koj qhov YouTube nrov xwb vaum, los yog koj yeej coj li ko tiag tiag es txiv Paj Zeb. Yog koj yeej coj li ko tiag tiag mas kuv xav hais tias tsis tas txwv koj tej me tub me nyuam muaj kawm ntawv li lawm os, koj tej xeeb leej xeeb ntxwv los txhob txwv lub muaj kawm ntawv li lawm ntag. Es yus cia li ua ib tug neeg dwb neeg dab mus li lawm xwb ntag. Es cog lus tas los yeej tsis nco kev cog lus li ntag, ua ntej ntawd cog lus tib si los yus yeej xav hais tias tej ntawd tsis tseem ceeb li ntag. Ub, mloog koj tham xwb mas yav tom ntej no ntshe yuav tsis muaj leej twg kam tuaj coj kab neej kev tsav, yeej tsis muaj leej twg kam yuav tuaj yuav koj tej ntxhais, yuav koj tej tub li lawm os. Peb ua neeg nyob thaum sawv daws hais tias yuav li no siv tau lawm, hais li no siv nyo lawm, no ces yus kuj yuav siv nyo thiab los pom. Es ua cas yus yuav los tawv qhawv xwb, yuav kom rau li yus hais xwb mas thiaj li yog, yuav li yus hais xwb mas thiaj li tag. Koj tus me ntxhais Ci ne, mas nej coj li no no yom, yav tas los kuv xav hais tias ntshe yog koj tus poj niam thiaj li yog tus tawv, koj tus poj niam thiaj li yog tus phem xwb. Tiam sis qhov tseeb kuv xav hais tias niam yeej tsis txawv txiv, txiv yeej tsis txawv ntxhais li thiab ntag. Es nej coj li no es koj tus ntxhais lub neej thiaj plam lawm, yog yuav yog li ntawd. Xav rau kev kwv kev tij thiab mog yawm txiv Paj Zeb, kuv saib koj ntxim li koj twb tsis yog ib tug neeg yuav ua neej muaj npaum li cas thiab na. Ua cas nej tsev neeg ko yuav coj txawv tag npaum li, yooj tsis haum leej twg li ntag. Leej twg hais tsis haum yus ces nrov nkaug rau ntag, leej twg tham tsis ya yus sab ces nrov nkaug rau thiab xwb ntag. Es koj txawm tsis xav txog kev kwv kev tij kev neej kev tsav yav tim suab li lawm ntag los? Koj txawm tsis xav txog koj tej me tub me nyuam yuav ua neej yav tom ntej li lawm ntag los? Es lub neej no es yuav muaj koj thiab koj tus ntxhais nej xwb los cas? Ub, siv tsis tau na yawm txiv Paj Zeb na. Peb ua neeg nyob, peb tham dab tsi, peb yuav hais dab tsi, peb yuav tau xav thiab mog. Thaum ib tsoom kwv tij ib cag ntawm yus ntawd lawv hais tias li no siv tau lawm los yus kuj khuam yuav mloog thiab. Es yus tsis txhob muab hawv hawv yus lub niag qe no rau saum nruab ntug kom luag tej muab yus sab mus rau qhov tsis zoo mog yawm txiv Paj Zeb. Mob yus npaum twg los qhov qhov nws uv yuav tau uv thiab los pom. Uv phwj yus tej luj tej lam yav tom ntej lawm mog. Tsam nyob nyob koj tej me tub me nyuam ho mus yuav rau luag es thaum ntawd luag ho muab tej no coj los tham koj ho lees puas tau thiab koj ho txais puas tau thiab mas. Zoo qhov yus ua rau luag xwb na mog, yav tom ntej tsis tau paub mog yawm txiv Paj Zeb. Lub hnub pem suab koj tseem muaj me tub me nyuam tseem muaj xeeb leej xeeb ntxwv thiab mog. Es hnub twg luag ua rau koj ces koj mam li paub hais tias, ub, thaum kuv ua li no rau luag es mob luag npaum li cas no na. Los yog koj yeej paub tej teeb meem no zoo, koj yeej paub hais tias koj hais mus rau sab zoo ces ntshe yuav neeg yuav tsis mloog koj, los yog ntshe koj yuav tsis muaj lus tham rau saum YouTube no lawm no es koj txhob txwm dwb txhob txwm los cam tib neeg kom koj muaj lus tham lus tso rau koj tshooj YouTube xwb los yog cas? Kuv xav koj yog ib tug neeg laus lawm thiab na, tsis tsim nyog koj yuav ua rau tib neeg muab koj hais ua roob ua mos li thiab Paj Zeb. Es hnub no kuv pom tau hais tias koj hais lus tsis yog, koj coj tsis tus rau ntawm koj tus xeeb ntxwv uas koj tus me ntxhais ntawd lawm. Es kuv thiaj li tawm tuaj qhia koj me ntsis no xwb thiab tsis tas li ntawd los kuv hais rau koj hais tias txog txij tsoom tub YouTube no hais txog xya yim leej cuaj leej kaum leej los hais tib sab rau koj xwb ces koj tso tseg tau lawm mog. Es kuv tsis xav muab koj tsawm no ntau, kuv tsis muab koj hais ntau tshaj no na. Es kuv los txhab me me li no rau koj tus ua yawm txiv, kom koj paub tseeb hnov tshab hais tias koj tsim nyog tso tseg koj lub tswv yim uas koj coj tsis ncaj li ko lawm mog. Txhob cia peb sawv daws muab koj hais ncaj tshaj no, koj tsis txhob los tawm tsam peb sawv daws ntxiv lawm. Txawm hais mus los koj yeem hais los koj plaub ntug yeem loj, koj yeem hais los tub xov xwm yeem muab koj cem xwb ces tso tseg nawb mog. Es kuv yawg Koob Ntos Pliaj los ntsib koj muaj li no xwb, vam thiab cia siab hais tias koj tus yawm txiv Paj Zeb ko yuav tsis chim tsis npau rau kuv nawb. Yog hais tias koj mloog tas koj txaus siab no los koj kuj khaws kuv cov lus no coj mus siv. Yog koj tsis zoo siab no los koj teb kuv los tau thiab los mas. Kuv tsuas yog hais kom koj txawj xav thim xav coj kom xwm teb xwm chaw, coj kom zoo rau koj tej me tub me nyuam lub neej pem suab thiab tau neej zoo ua. Lawv mus txog qhov twg los thiaj li yuav muaj tus kam yuav kam los ua lawv txiv lawv nkawm es koj thiaj tau ib lub koob zoo ua lawv pog lawv yawg.